Watsho ungqondo amadoda kweli cala kabe sithi halala ngedle emnyama sitsho imbongi yamakabane phaa isithi madoda ixesha lifikiwe kuyayiwe sapho kwenjenje amakhwenkwe esuthwini mntanam ndiyakuxelela lelo xesha siyangena siyabulisa kumphulaphula evukani computer radio ku-90.6 98.4 kuya ku-99.9 ngamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu bentshilo ndathi namhlanje sikunye notata ukhungwayo umazaleni ijwarha lasematshajwini ngokwalo sele khona ke kwelaa cala lingapha phulaphula evukani computer radio bentshilo kanti ndathi namhlanje sobe sijonga umcimbi sobe sijonga iimpawu zomntwana wesingcobo xa kuthiwa ngumntwana esingcobo injani njoku zithini iimpawu zalo mntwana wohluke njani kubanye abantwana kanye ngumntu owohluke njani kubanye abantu ungumntwana esingcobo zintoni eziye zenzeka phaa kuwe ngoba kuyafumaniseka uba ngabukeli ixesha hayi wena awuphili njengabanye abantu awuphili njengabanye abantu xa ngumntwana esingcobo namhlanje ke masilale sicacele yiloo micimbi khona umazaleni khona ujwarha kwelaa cala uba umazaleni mandikubulise tata ndikunike lethuba ubulise kumphulaphula ekhaya Gama kumnqongo. Mandiqale kuwe ndibulele apho ndibulise kuwe apho emaqhosheni ndibulise nakanjalo kubo bonke abaphulaphuli bevukani FM kwiSouth Africa kwiAfrika kwihlabathi liphela nakuzo zonke iindawo baphulaphule kuzo sithi makuthethe ubunyama kuvela ukhanya nakuzo zonke iinkundla zokukhanya ndithi makuvele ukhanya nakuwonke amathongo okukhanya ndithi mabudede ubumnyama kuvela ukhanya kube camagu kubele camagu tata amakho ba umazaleni kwekho siyakwamkela injani njoku siyabulela xa simane sikhweba ube kanti awundindizi kunye nathi apha enkqubeni siyayibulela kakhulu loo nto kwekho namhlanje masilale sicacele uba umazaleni siphethe omnye umcimbi apha umntana esingqobo siyifa mna ndingumntana esingqobo injani njoku ndiyaqonda ifudula phaa kudala esasingqobo siba khona phakathi kwekhaya ngoku hayi siye singaziwa ungabuya nobuya naso esibhedlele kula maxesha uba ngaba kuzalelwe ezibhedlele njalo njalo umntana anti umntana esingqobo engayazi uba ngaba wohluke njani kubanye abantu xa kuthethwa ngomntana esingqobo mandikunike ba umazaleni uyondlalele yonke lo mcimbi sobe sithetha ngawo ungene kuyo yonke tata le nto camago msasazi kwakhona ndifuna ke msasazi bendifuna kulo mcimbi sengqobo msasazi singabashiyi naba baneenkaba ezingazinzanga kuba ngelinye ixesha izinto sidibanise laa mcimbi wenkaba siwudibanise nesangqobo kuba zibalulekile and ziphantse zafana xa kuye kanti azikwazanga zohambiseka ngendlela. Okokuqala msasazi masiqale sithethe ngabantu abamhlophe. Sithethe ngabantu abamhlophe sithetha ngabantu abanjani? Xa kuthiwa umhlophe akuxela uba bonke abantu abamhlophe funeka bahambe bothwasa babe ngamagqirha okanye babe ngabathandazi okanye babe izangoma. Xa kuthethwa ngabantu abamhlophe msasazi sithetha ngabantu abafana namawele. Amawele ngabantu abamhlophe ngokokudalwa kwasemvelini. Amawele nemfosi yawo ngumntu omhlophe ngokwemveli yawo. Umntana esangqobo ngumntu omhlophe ngokwemveli yakhe. Umntu oligqirha nomntu osisangoma nomntu ongumprofiti ongumthandazeli oyimboni bonke abo bantu abamatola bonke aba bantu abo abantu nje kwanamsasazi babethelwayo. Bakhona abantu ababethelwayo, bakhona abantu ababethelwayo nje abanothuku abanothuku nje. Laa mntu lowa ungumntu omhlophe laa mntu lowa. Wabe kanti uyangena uyathwasa. Izawukuba sihlwele ke ngesamthatha ke ngoku simfake entwasweni. Siqhubeke msasazi. Ngoku ke singene ke ngoku umntana osangqobo. Umntana osangqobo msasazi ngumntu onothuku naye, ngumntu ovayo kwenzeka into uyayiva. Xa kuza kwenzeka into uyayiva uba ikhona into evayo, angangaziqondi yena namaphupha akhe ayamxelela uphuphela nto angangawazi amaphupha kodwa loo nto bendikhe ndayibona. Kanti ngalo lonke elo xesha ke ngoku ke sisangqobo esiya sakhe sithetha nayo. Ngelinye ke ixesha ke ngumntu oneentlahla msasazi. Ziba ninzi iintlahla zalaa mntu lawo.
engayazi naye uba kwenzeka ntoni, athi sekangena evenkileni kusitye kuyobizwa yena seyi-roadblock umsasazi, zimiswe zonke imoto kuthiwa makadlule yena. Umangalo uba yintoni xa isangxobo sakhe sifumene salungiswa ngendlela efanelekileyo. Msasazi, ingakumangasa into yakhe. Ngelinye ixesha kude kungadingeki noba angasebenzisa iyeza kwezi zinto zemigqwaliso, zonke izinto ezinjalo, kungade kufumaneke nezinto ezinjalo. Nasesikolweni uyaphumelela. Naxa efumene umsebenzi ungena kulo msebenzi aphume kulo, engakhange waliphatha neyeza ngoba isangxobo sakhe saphatheka ngendlela efanelekileyo. Nemali iyamxhaphakela msasazi, ayonto emnqabeleyo imali tu. Sekasengxakini, uphuma ngendlela efani. Ngoku asengxakini ungazibona uncedo luvele phi. Kuthiwa hayi mani wena asikuboni unetyala, le nto ayidibenanga nawe. Yonke nje into yakhe nemfuyo, imfuyo. Ubufuyile msasazi, zonke ke ngoku ezo zinto azifuyileyo ziyanda ngendlela esisimanga exakileyo. Ungazuthi umangalo, ungazuthi lo mntu lo uthwele. Sekanebhizinisi, ibhizinisi lakhe liyandlondlobala, liyazikhulela nje kakuhle lona ibhizinisi lomntana onesangxobo. Ngoku ke msasazi, zinintsi singazithetha kutshona ilanga, kodwa ke bendifuna ke ngoku singene sizidibanise izinto zesangxobo, sizidibanise nezi zenkaba, ngoba kukho nabantwana abanenkaba ezingazinzanga. Ezinye iinkaba zabantwana zalahleka. Yes, Dad. Ezinye iinkaba zabantwana zange zihoyeke ngenxa yento yokokubana umntana mhlawumbi bafunyaniselwe emafletini, abanye bafumaniseke emikhukwini, akwalandelwa ndlela yokuba zonke ezo zinto inkaba yakhe ilandeleke. Ngelinye ixesha kuthe xa kuthengiswa ikhaya apho inkaba yakhe yayikhona, kuba ngoku sekuthengiswa nokhaya kakhulu ngoku. Ngelaa xesha kuthengiswa ukhaya kakhulu ngoku, kuthengiswe nezaa zihlwele ziphaya kaloku ngoku. madoda. Kuthengiswa nezihlwele ngoba kaloku ngoku kukho abantwana abolukela phaya, kukho abantwana abashiya iinkaba zabo phaya, kukho abantwana abazilelwayo phaa bachetya iinwele zashiywa phaya ezo nwele ezo. Kunabantu abadala abakhululela phaya amazila. Inintsi nje into eyenzekayo kwelaa khaya. Ngoku ke neenkaba zabantwana zashiywa phaa. Ngoku xa kuthengiswa elo khaya kakhulu kungena esinye isiduko. Xa sithengiswa futhi abaxelelwa nabantu abadala uba hayi ngoku silithengisile ikhaya siya kweli ndawo enje ngenxa yesizathu esikanje. Hawu, kuvele kushiywe nje kunjalo, umntu ahambe uzihlalele edolophini. Ngoku lo ungenayo yena akayilungisi nale ndlu ayifumeneyo. Uvele aqhubekeke nje kuphela ngesiduko sakhe uba hayi yena ungudoyi yena. Uba kukho into lapha kwathini akangeni ndawo kuloo nto. Uba ngaba kukho into zojwarha apha, yena uthenga indlu qha kojwarha. Madoda, umazaleni undicela uyibambe kanye kuloo ndawo tata, sibaleke nje silungise imicimbi ekhaya, sibuye sibe kanti siyaphinda siyaqhuba. Siyabuya mphulaphuli weVukani Community Radio, sobaleka siye evenkileni. Xa sibuye evenkileni siqhube noba umazaleni kweli cala lingapha, nawe ke sokunika ithuba masibaleke sithume ikwekwe evenkileni. Evenkileni mfana. SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzinga nokubhiyoza, njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road, Kukomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure.
Landelayo zizimvo zelishishini likhankanyiweyo, hayi ezelijelo losasazo. Thokoza mabudede bumnyama kuvela ukukhanya ukuba awunamntu ungakhala kuye okanye ubona ingathi isinyanya sakho sikuzele ngomva. Nanku mkhulu Njomane, mkhulu uyenza imimangaliso. Imali ekhawulezileyo uyayenza phambi kwakho, ukanti umkhulu unaso isigubhu sokwenza ubutyebi. Kumkhulu kufumaneka nesandawana oil, naxa ufuna ukusebenzisa abafana bomoya bakuzisele imali ebhenk okanye sikufumanele incweli yentlahla. Xa ufuna ukuthwala ngaphandle kwegazi, awufuna igama lakho laziwe kude, dibana nendoda enamandla. Umkhulu ukunceda kwiingxaki ezingxamisekileyo ezifuna imali. Ufuna ukuwina ityala okanye nilwela indlu, xa unengxaki emsebenzini nijongana kakubi, sikhona isichitho. Iyeza lokwenyusa umrholo wakho nalo likhona. Xa uzondwa ngabantu, xa usokola ngeshishini lakho okanye uphakathi kumashishini amakhulu, ukuba wathenga umzi womntu mhla wangena intlahla yakho iyavaleka. Abantwana bengafumani imisebenzi, xa ufuna indoda ibe ngeyakho wedwa ungayibangi namntu. Naxa ufuna ukuthandwa ngabantu bakuloo ndoda yakho, mfowunele umkhulu Njomane kule nombolo ngu-079 281 9947. Mandiyiphinde ngu-079 281 9947. Umkhulu Njomane luncedo lwakho. uCastillo sisigadla sombongo, igandaganda yeWales, igorha neradio. Sisabuya ke kwela cala lentengiso imizuzu masenze bengamashumi 27 kwekumadoda sijonga umcimbi womntwana wesangcobo apha injalo njoko bawumazaleni uthi hayi masijonge nalo wenkaba. Injalo nje kufumaniseka uba ngaba inkaba le ayaziwa izinzanga, akwaziwa kaloo nkaba loba yaqhushekwa yabekwa phi. Inabungozi buni loo nto uba ngaba inkaba yomntwana ingaziwa uba ngabiphi. Zizinto zisalandelwayo ezo uba ngaba hayi le nkaba le mayiqhusheke endaweni eyiyo. Ingaba kula maxesha bethu, hayi ndiyazibuzela, iseyinto leyo ehoyilweyo ngabantu bale mihla lena yesangcobo yona. Hayi bawumazaleni kawungene tata kawuphinde uqhube. Siqhubekeke Mnqongo tata. Sijonge iimeko zabo msasazi xa zingakhange zazinziswe ngendlela efanelekileyo, ziphantse uba nemiphumela ephantse kufana. Umzekelo, uba ngaba inkaba yakho ayikhange yalizinza ngendlela efanelekileyo nesangcobo sakho zange sasetyenziswa safunyanwa, kwaphunyezwa salungiswa okanye sabiwa okanye salahleka, abantu abanjalo msasazi bawusokola kakhulu umsebenzi ngendlela exakileyo. Bayawusokola umsebenzi kuze kuthiwe ngeli xesha kuthiwa kuyaqashwa, sekuqashwa bonke abantu endaweni, emafemini mhlawumbi, kukhonjwe bonke abantu, kuyekwe yena. Zithathwe zonke ii-CV kushiwe le yakhe. Kanti unobangela waloo nto leyo isukele phaa kwinkaba. Ndingatsho ukuthi ngalo lonke ixesha xa kunjalo kuzuke iyiloo nto, kodwa inkaba nale nto kodwa zinefuthe nazo kwimicimbi enjalo. Omnye azamangale kuthiwe bonke abantu bafowunele ukuba mabaze emsebenzini bazoqalisa, yena akafowunelanga yena yedwa. Kube lapha ke msasazi nakwezi ndawo zaseburhulumenteni, umntu mhlawumbi uyile phaya, kuthiwe kusikwa abantu, kusuke kukhathwa apha phambi kakhe, kuthiwe hawo nizuze ngomso. Izinto ezinjalo ziba zezinye zezinkomba. Sezivenkileni msasazi, sekathi usebenzisa ikhadi, imali aziphumi, sekufuneka abhatale, akasayazi uba iphi. Nempahla ke msasazi, nempahla ezi abe zinxitywayo, abe ngumntu olahlekelwa zimpahla, ayikhangela incama angayazi uba iphi. Athi awuya emntwini oncedayo, afike kulaa mntu athi laa mntu hayi unesimnyama wena, okanye wena unomgqwaliso. Anikho zinto zozisebenza, kungabikho nto angayisebenzisiyo msasazi, kodwa aphume eselolaa hlobo elululo. Angaze acimbe naye uba hayi amayeza aba bantu abasebenzi.
Ndatshintsha lo, ndatshintshela igqirha, ndatshintsha kwigqirha emayeze, ndangena kwiziwasho, ndenzani. Ndangena kwinkolo. Hayi, ndabiza amagama amanintsi, amagama amathathu, kodwa kuyafana. Kanti loo nto leyo iye uhlangana nantoni? Nenkaba le. Inkaba le nesangqobo. Nesangqobo, Sekadibene neqabane usasazi. Mm. Sekadibene neqaba uthi hayi abandingombi aba bhuti, ndithi ndawufika kulona, ndiske ndibe ligubu, ndibe ngumculo walapha ekhaya. Yho, Ndikhala okwadoda. khala nokuxhaphazeka ke msasazi, xhaphazeka ekhaya, ezindleleni, nasendleleni nje ubona umntu nje ujongwa ngenye indlela, awuyazi uba kuqhubeka ntoni apha. Nemali ke ayihlali ngendlela esisimanga, seyisetyenziwe imali msasazi uba makalungisele into zakhe mazilunge. Uxakeke namatyala le, noba ngahamba ubambisa umntu uve kuthiwa idokethi lakhe lilahlekile, namakhadi la sekliniki la embala. Ulahleke nekhadi lasekliniki kuthiwa aphinde uyokwenza elinye. Zonke izinto esomsazithetha ngazo apha, sithetha ngezinto ezenzeka kumntu omnye. Asixeli uba umntu angathatha into ibenye apha athi hayi nam ndinalo ngxaki. Hayi khona, nathi siba nazo kwezinye zezinto zilapha, kodwa ke funeka ibe luthotho lwezinto. Ubone nalapha ezifowunini ezi msasazi, moshakala ifowuni kuncukile iwili, yophuka iglasi, uphinde uthenge enye, injalo. Ngoku le nto ide iyonwenwela ngoku nasebantwaneni. Cama-ke. Abantwana msasazi abawufumani umsebenzi, abawufumani tu. Abantwana bazalela ekhaya, akho mntana uthathwayo. Kanti yonke le nto ihamba nenkaba. Kho mntana tu uthatha abafana badlala ngabo, abantwana balapha ekhaya ngoku. Nemfuyo le yalapha ekhaya ngoku, imfuyo sekazizamele umntana abantu, wazizamela imfuyo. Hayi, ayandi, instead uba yandi iyalahleka. Yeah. Iyalahleka. Yeah. Alright. Zonke izinto msasazi zimoshakala kowungena yena. Yes, Dad. Yes, Dad. Umbutho lo uqhelekileyo, ikhe kwangena yena embuthweni. Umbutho uyamoshakala msasazi. Sibhakala yonke loo nto leyo, abantu abazifumani neemali zabo. Yeah. Akwazi, Ithini? Alright, ke Dad. Kwaqhuba, yes. Yes, qhuba Dad. akwazi umsasazi ukuba abe sebhizinisini elihambayo elingahluphiyo, kodwa iwukhe kwangena yena elo bhizinisi elo, kumoshakala yonke into ke ngoku, kungabikho nto ilungayo. Umangale ukuba hayi bo, yini madoda, bekuthiwa ibhizinisi liqhuba kakuhle ngoku, isitokwa sahambi ngoku kufike lo mntu lo. Kanti yonke loo nto leyo idibanisa inkaba yakhe, ingeyonkaba, isisangqobo sakhe. Kamakho bazali. Eyi, omnye uzawuzibuza umphulaphula uba ngaba masithi ke sesalahleka okanye uyayazi loo nto uba ngaba inkaba le yakhe okanye yalahleka, ayaziwa phi ikhoyo, okanye isangqoba esi zange silungiselelwe ngokohlobo elilo. Iyakwazi ulungiseka uba umazaleni imeko xa seyinjalo? Okanye ndiyazibona ezo mpawu zonke ezi seluzibalile apha, iyenzeka yonke le nto apha kum, ingakwazi ulungiseka ke ngoku? Uyakwazi umsasazi ukulungiseka, ziyakwazi. Kunendlela yokuyisebenza inkaba xa inkaba yomntana ingakhange yabe ihambe ngendlela, ngoba abanye abazazi nozazi iinkaba zabo uba ziphi, abasenaphumzanga kuthethe nothetha okanye exelele loo nto leyo. After axelele uba hayi kwakusezihostele zaseRhawutini okanye kwakusemafletini aseKapa ngapha kooMasea Point phezu kolwandle, ayazi uba yathathwa yathwani, yaqhushekwa yathwani, kodwa ekugqibeleni ziyakwazi umsasazi ukulungiseka.
Camakho. Phulaphula nawe masikunike ithuba imizuzu ngama-25 phambi koba sitsho sithi yethoba intsimbi 073 849 1740. Kawungene mphulaphula, nanku umcimbi uba umazaleni eze nawo. Nanku umcimbi aze nanaba kukhotshoyo athi madoda andikhumbuli kuthethwa ngenkaba yam. Ayiwanda yayaphi. Kakuze mphulaphula sibambe kwa-073 849 1740. Ngumnxeba. Kungenjalo ushicilelo lakho le-voice note sikhona kufacebook Amasiko Nezithethe @Vukani Community Radio. Kweli cala kuthiwa yho msasazi, inkqubo yakho iyaphilisa, yazi ndivele ndabethelwa luvalo. Luyangongoza ngoku athethayo ecacisa utata uMazaleni. Camakho nandiselwe apho nithatha khona nguGubevu lo. Utsho uGubevu kweliya icala lingaphaya. Nkosi Gubevu, nkosi Nokhala, siyabulela. Ngena ke nawe ke mphulaphuli kwelakho icala sikuve ungena usithini na. Hleze ufuna nje uphawula okanye ufuna nje uzibuzela umbuzo kulo mcimbi siwuphetheyo kolo usuku lwanamhlanje. Siyakuvulela injalo njoku sikunika ithuba. Kweli cala kuthiwa msasi wam, zonke ezi zinto zithethwa ngulo tata uMazaleni ziyinyani, zezi senzeka apha kum ngoba ndingumntwana wesinqobo nguBenson Fikland eYugi lo enkosi. Alright, because kakhulu pha eYugi siyabulela uthi hayi zinyani uthi ndiyayiqonda zonke into ngoba ndingumntana esinqobo. Alright, enkosi kakhulu, siyabulela kweliya icala lingaphaya mphulaphula Vukani Community Radio. Lo mzuzu uba uMazaleni kungekafika umphulaphula esi sinqobo masithi ke ngoku umntu uyazalwa ke nanku lo mntwana uyazalwa ngumntwana esinqobo. Kumele sithi weni senziwa ntoni esi sinqobo ukwenzela uba ngaba sibe kanti silungile? Isengqobo siye sisetyenzwe ngabantu bekhaya, oomakhulu bekhaya banendlela eyoba basisebenzise ngakhona, okanye ngokwesiduko eso iba yimfihlelo leyo. Okanye kungenjalo umsasazi udibane nabantu abancedayo, bahambe ke ngoku bancedise apho ke ngoku uba iintlahla zakhe zikwazi ukuba ziqondane nayo, zilungise impilo yakhe. Kuba nzima msasazi kulo mcimbi. Kukho abantu msasazi abahlala besezingozini. Ngelinye ixesha akadali imali, kodwa le nqwelo le ahamba ngayo itshayiswa qho, akadali imali itshayiswa qho. Yena uyayazi uba funeka yena uphela wenyanga funeka ahambe olungisa imoto yena. Yeah. Funeka ahambe olungisa imoto. Ezi zinto msasazi zalana nemali. Once kuphela inyanga uba kalungisanga moto uzawukhulelwa ngumntana. Unomntana funeka kuphume le mali le anentlahla yayo uba ayifumane, abe nentlahla yokuba ke ngoku mayiphinde le mali aphulukane nayo. Aphinde aphulukane nayo. Yeah. 073 849 1740 ngu-073 849 1740. Sibambe mphulaphula emnxebeni ngenjalo ushiye nje ushicilelo lwakho le-voice note kulo mcimbi sithetha ngawo. Sijonge iimpawu zomntwana wesinqobo nokuba ngabe eso sinqobo sakho siye sabe kanti siyaphulukana nawe okanye kangesenziwe kakuhle nenkaba le kuye kuthini kuwe, kwaye iimpawu zomntwana wesinqobo zithini? Uba uMazaleni uyasinika ke yonke loo micimbi. Ndifuna ke ukhawuleza ndijonge apha kweli icala likaFacebook, bangena besithini phaa kuVukani Community Radio. Ndibuye ndijonge napha kwelaa cala likaWhatsApp ngoba nina abangenileyo 073 849 1740. Umbayeka Malibekho sithi molo msasazi, ndinimamele ngapha notata uMazaleni, mna ndilapha eblokweni. uAnele Richard Isaac Gando sithi ndihleli nani mnqongo ke ndimamele. nguAnele Richard Isaac Gando eNgcobo kumanzi mdaka kwilali yakuNqayi. uNosisi Chuma Dekeni molo tata, ndifuna ukuthi ndihleli nani. Abongile Talabo Masela make ndibe zindlebe ndonke mnqongo ndimamele. Sondisa Zikwe sithi Camakho. uVish Kanonyusa mzala sithi ndimamele nam mfana kaNtsundu. Alright, uLazuzo Nganikiyo ndikunye nani mnqongo inkqubeni ndizindlebe ndisekaladoko. uNtsadu siye sithi kawuze nayo Ntsundu ke ndimamele utsho yena engaphaya estek Strom. Alright, enkosi kakhulu. Masijonga phe kuWhatsApp ngena sithini mphulaphula. Molweni ekhaya. Camakho tata msasa. Camakho mama. Ndingumama Nqotshe ndilapha enkani. Mama Nqotshe. Ndinguye umntana wesinqobo tata.
Ndinguye tata uMazaleni, zonke izinto uzithethayo zinjengokuba kunjalo tata. Ujike uthi uma ubaxelela abantu ukuthi hayi bo, uyazelaphi. Ndayeka uthetha mna ekhaya ngoba ndandithi ndiyabaxelela ukuthi ndithonga ukuthi kuthiwa nethi yenzeke nje kuthiwa hayi uyayazi uyathakatha uzazelaphi. Ndinabantwana bane tata uMazaleni, basebenza bonke, basezintweni banezidanga bobani. So iyinyani yonke le nto uyithethayo tata, kucamakho. Enkosi tata. Alright, Nkosi kakhulu mamncotshe ngapha enkandla evetlise sithi hayi liyinene lonke lithethwa ngoba uMazaleni ndinguloo mntu wanesingqobo. Mna kuqala ujoko lacala ngapha basijoko omnye umphulaphuli camakho ekhaya. Molweni? Molo Bhumoyi, Molweni vele kakuhle utata othethayo nguZamabhele lo uthethayo, ntozi napha eTsomo. Uyabona le nto ayithethayo utata iyinyani yonke, ivele wangathi uvula ifayili yam. Yinyaniso emsulwa nje yonke le nto ayithethayo. Uthetha yona Nkosi. Nkosi Zamabhele, siyabulela kwelaa cala lingaphaya. Kweli cala kuthiwa molo mngqongo, ndikunye nani enkqubeni ndisevetlisi. Tshini mkhaya? Kazitsho ke yena into yokuba ngaba ungubani. BaUMazaleni abangena abantwana besingqobo bathi hayi awuthethi into zamqalakho. Ento uzithethayo zinto injalo njoku bayazingcina. Apho ibuhlungu khona ke mngqongo, ibuhlungu xa ungumntu omhlophe uligqirha. Yeah. Kanti isengqobo sakho sizange salungiswa. Kodwa uba seke salungiswa, zonke zange zalungiswa nenkaba yakho yalunga, uba lelinye igqirha eliphawula umlilo kusasasa. Madoda. Hayi khona. Uvuka nawo phantsi. Umhlophe. Camakho. Phantsi nesandla sakho apho umuntu eselimele, umntu ukho wambamba ngesandla sakho, uyaphila. Nento omxelela yona umntu ungazazi uba ukutheni. Ngokuba ngoku sekudibene nentwaso le yakho, wadibana nesangqobo, wadibana nenkaba yakho elungiselelwe kakuhle. Uligqirha urhasatsha, ubamba kuyaphila, uyathetha kuyenzeka. Ngoku sekusiwa umntu uhlolo uxakiwe kwaziwa intoni uphuma nayo. Kodwa ke msasazi, ukuba ngaba azilunganga ezo zinto, uyawuphela ungayeki. Yonke la maphepha. Ungene kweli phepha, uphume ungene kweli. Uthi ngoku sewuthi wena ewuphothulile okanye sekuthiwa ubhudusiwe, uligqirha elibhudisiweyo. Kodwa kube mnyama ebusweni benkawu. Kube mnyama ebusweni benkawu umsasazi. Uhlule nangamathambo, sekuthiwa funda ukuhlola ngamathambo. Hayi awuwabamba amathambo. Usikuhlole nje ezinye izinto eziyelale abantu babone nabo uba hayi khona hayi. Uhlekazi noko ngoku hayi khona hayi usilahlekele mpela ngoku. Kanti yonke loo nto into zakhe senzisithekele. Kube buhlungu kwigqirha ke msasazi, ngoba igqirha lona liyazama ukuba zonke izinto zibe rayithi igqirha lakho. Kanti aliwuchani uba hayi bo, lungisa inkaba yalo mntu lo. Ingxaki lapha kule nkaba. Ibuhlungu kapha msasazi ngoba imali ziyahamba, ziyaphela imali zabantwana ephehlweni. Kanti nengxaki ipha enkabeni yakhe. Yilaa nto ke ngofuneka zivelele into ezinjalo xa uligqirha, xa uzawuqhubeka kanezidingo uba nomthatha zakhe zilinjani. Kodwa kwalapha ekwenzeni kwakhe uzambona ukuba umntana lo akazika. Ngoku sekuthiwa ngumntu omhlophe kube nzima uthwasa. Afunekanga umntu asokole umntu ethwasayo, afuneka ethwasile. Nokuba akanamali umsasazi ngoba ayiyo yakhe laa nto leyo, yiyakokwabo. Kodwa ngoku zonke ezo zinto hayi ke uba yinto odlala msasazi. BaUMazaleni 073 849 1740 073 849 1740. Sithetha apha ngesangqobo. Nesangqobo injanjoku soleka ngomcimbi wenkaba uba ngaba laa nto iye ibe nomthelela kwaye ibe neziphumo, into yokuba ngaba inkaba le yomntwana ingaziwa pho iqhushekwe khona nenkaba nesangqobo esi bangaba umntwana esangqobo kube kanti isangqobo sakho kange siqhutywe ngokohlobo lililo.
khona ingxaki ojamelana nazo uyatsho uba umazaleni yawuba ngumntu othi ukhangela umsebenzi hayi wena mna mashwa into ziyonakala ngapha kuya le nale ngoba kaloku wena kodwa xa uthe wabe kanti into zakho zihamba kakuhle uthi hayi ungumntu orayithi kakuhle ngumntu oye ube kanti into zakho zihamba kakuhle kunjalo nje uyabona ngoba lokhu wena ungumntana esangxobo ungumntu omhlophe masive omnye umphulaphula ungena esithini na kwelinye icala camagwe ekhaya ungena esithini umphulaphula molweni molweni tata tata umazaleni ndifuna nje ungwena minye imiqondiso ke mna ke andinaso esimali yeah qha ndithe ngokuba ndihambe ndisebenza I think last year bendisebenza kwenye ikhampani ndisenza ii-sales laa nto ye-commission uba ngaba uthe wajoyinisa abantu ufumane imali like ufumane imali ye-commission ndadibana nomnye usisi ke kusesekusasa siqalisa ii-sales zethu wathi lo sisi yabona ke mfana wam udibene nam namhlanje ndingumntu wesingqobo mna namhlanje uzojoyinisa awuzudlala ndikuxelela uba amazaleni nawe ngqongo ngaloo mini leyo ndalala ndiyibalile into engapha kwe-20 yabantu ndixakene nobomi besithi lasisiba ngamntwana wam namhlanje imini yakho yelakhi ndizama ukuthi utata umazaleni unyanisile ndiyanqindelana naye Nkosi mntakwethu ngqongo nomazaleni Nkosi mntakwethu siyabulela masiye evenkileni ba umazaleni SinguStrauss sinawe kweli xesha lokuzingca nokubhiyoza njengoko seliphinde lafika kwakhona ixesha lolwaluko lasebusika. Yiyo loo nto sisithi sindwendwele kwiivenkile zethu uzifumanele ezikanokutsho iimpahla zamakrwala ukusukela entloko ukuyotsho ezinyaweni, iibhlukhwe zamakrwala, iibhatyi, ihempe kunye nezihlangu nokunye okuninzi. Konke kule venkile yakwaStrauss. Sindwendwele enumber 79 Robinson Road kuKomani. Strauss of Queenstown, where service is a pleasure. uCastello sisigadla sombongo igandaganda iwales igorha nereyido. Igama lam lobizana lokusabela ngu-Ayola. Ifani yam yobizana yokusabela ndincinidwa. Ndimamela inkqubo yamasiko nezithethe kamakhaya amzam. Hlala utheqetela ahlamfolathi. Sekutheni sekuqhunyisela amaphaphu ziinyosi fusini naka zange aphazama umdala okungentsimi entloko. Umqombothi kukutya kwabadala yayo makhasela eziko ndithi lahla icuba labantu ungawancamela amanzi emzimeni nakungatyeshela imifuno neziqhamo. Iingqawo maziphume emachegweni ubexho sibele. Enkosi. sabuya ke kweliya icala ndiyabona abaphulaphula abangenayo bamazaleni bayangqina bayo kangumntana esingqobo ngumntu noko utsho lo mphulaphula uthe wayesenza ii-sales ngapho wayezusisongo wesingqobo sewathi mntanam namhlanje uyawusebenza uthi njalo njoku wayifumana ndiyaqonda uba ngaba sahamba kakuhle sisakhe isingqobo zonke into zakhe zihamba kakuhle kulolu hlobo ubuyithe iimpawu masibambe apha bamazaleni masijonge ngapha molweni ekhaya camakho ekhaya molweni molo mphulaphula imanqongo akathethi phande asinoba ngumcimbi wenetwork masibe sikhangela omnye molo ekhaya Camagu ba umazaleni ngicela undibuze lapho kutata xa ndibuza meyam inkaba uthi umama no yaqhushekwa phezulu phaa kuronda emdekweni so loo ronda lo waye wadilika kulapho ndandibeleke bekhona esaphila nogogo wami ozala utata so ingaba ke ngoku njengoba wadilika laa ronda eqhushekwe phayana ke ngoku senditsho uba ubusefu bam bungakanani kuloo nto leyo. Enkosi tata cela undibuze lapho. Alright enkosi kakhulu masijonge nanku umphulaphula molweni ekhaya Ihlobo sami. Nanku uMayoli ngapha eKhowaye Elliot. Molo sihlobo sami. Ndiyaphila khona kunjani? Hayi njeba sami ngifuna ungina ngoba nesihlobo sami ingxaki yami ndingumuntu othi mhlawumbi ngizibone ngisengxaki ndikhonde nengxaki ifuna imali ezayithini kanene le nto ndiyicinge ngokuba le nto yale mali ifuneka ngizoyithini kusekuthi gqini masukwazi ayithatha nayo senje uba ndingumuntu olelaki yayo andiwazi ke noba ke iyelela kuloo nto ndifuna kandicacisele apho uba umazali kodwa ndingomntu unjalo nje uba andihlali nje ndithi mhlawumbi kasengxakini yofuna imali ndithini ndiba ndizawuthini ele ndiqhinga ibele
Wena ungumntana esingcobo sihlobo sam, uyazazi loo nto uba ungumntana esingcobo? Ndiyazi ke mpela sekhaya kuba mama ke zange andixelele. Zangakuxelela kodwa ubona nje iimpawu, ubona iimpawu. Okay, all right. Nkosi kakhulu. Nkosi hlobo sam. All right. Ndifuna siphendule laa mphulaphuli bawumazaleni. Uthi yena uthi umamakhe inkaba yakhe yaqhushekwa apha phezu koronta. Uthi ke wadilika laa ronta, unexhala ke ngoba ngaba nje wadilika kulaa ronta ingaba yena umephi ngoba loku nenkaba yayipha ngoku ingaba usafe kangakanani? Camagumazaleni. Mhlawumbi ukudilika kwala ronda kwadilika nenkaba yakhe. Woyike ronto zinjalo. Yilaa nto ke msasazi ke xa kuchithwa indlu likhaya kuthiwa makubekho ibhekile. Abantu kufuneka baziqonde izinto. Yilaa nto ngexesha xa kuthiwa kuzawukwakhiwa indlu ekhaya okanye kuchithwe indlu yadilizwa kuza kwakhiwa enye. Yilaa nto ke kuthiwa makubekho ibhekile. Kuzuke kulungiselelwa neento ezinjalo ngoba kukho amagama aphumayo kwelaa ndlu, kukho izinto ezenziwayo kulaa ndlu. Ngoku xa nivele nichithe nibulala zonke ezaa ntlahla zazihambisana nalaa nto. Ngoku nantsi ke ngoku uronta udilikile. Udilika kwalaa ronta ke msasazi kwafuneka sijonge ukuba wachithwa na okanye esisho uba wachithwa wonke kwakhiwa na phaa kuwo na. Kodwa ukuba wadilika nje yayinto edaliweyo okanye into yokuba wayemdala yawa nje indlu ayahoyeka, izawuba nalifuthe elithile kodwa angeke ibe nalifuthe kodwa kuzawuvakala uba ikhona mani into engadidibane. Ikhona laa nto uba into ngalo lonke ixesha wena ukuze uyifumane into ne-overtime emsebenzini uyalisebenzela. Kodwa uba ngaba awukhange ulithethela alizubhatalelwa. Uyaqonda? Funeka uphakame ulwele i-overtime ke ngoku lizokwazi ubhatalelwa. So ngoku loo nto iyabonakalisa into yile nto ihambe kakuhle kodwa ke phaa kukhona apho ishota khona. Nokuba sokukhutshwa ipleyiti phaa emngcwabeni okanye kuloo ndawo kuyo kuloo mzi lo ipleyiti. Uyalibaleka wena. Kuthiwa sowutyile ngoku ungekatyi, utyile. Kuthiwa uyaphinda. Kuthiwa ngathini uphinde abantu bengekatyi. Bawumazaleni. Makhe sibuye sibajonge bangene besithini. Molweni ekhaya. Molweni. Molweni tata umsasasi, ndingumphulaphuli. Ndinomntana endandifumene ngo-2000, ndimbelekele esibhedlele. Ingumntana esingxo zange ndibuye naso kuba ke ndandingayazi. Ndingenza njani ke ngoku kuloo mntana kuba ke ndiyazibona nyhani zikhona ezi ngxaki azithethayo, utata othethayo apha. Ndingenza njani ke ngoku ukulungisa? Enkosi tata umsasasi. Alright, nkosi ke mama. Uthi wabeleka umntwana esibhedlele, wayingayazi ke yena le nto yesingxobo, wasishiya phaa esibhedlele. Ngoku uthi uyazibona ezi mpawu, makenze njani? Makathini uba umazaleni ngoba wasishiya? Siyalungisa umsasazo, siye sifune umntu ozawukhokhela lo mcimbinyana. Ayingonomsebenzi omkhulu, ngumsebenzinyana othile. Kufunyenwe lo bhokhwe iyolungiswa. Abantu bayisebenza ngeendlela ezahlukeneyo, nam nendlela yam endisebenza ngayo, nabanye banendlela abayisebenza ngayo. Kodwa kubekho ke eso silwanyana ke ngisawusetyenzela engetheni, kuthweni kuyiwe emfuleni, kukhutshwa amalungu athile enyama asetyenzwa alungiswa sibuyisele kuyisangxobo. Zitsho into zakhe zikhanye. Alright, okay, ndiyaqonda uba ngaba mama uba ngaba ucacele wanga ufuna ucacela uba umazaleni uyawushiya inombolo zakhe, uyawuthube kanti uyathetha naye ecaleni. Molo ekhaya. Mandibhotise Ntsundu, mandibhotise Mngqongo nakuba umazaleni. Ngumcethe noba uNtsundu ngilapha edolophini ecala. Yes tata. Yeba umazaleni. Hey tata, uyasityhilela izinto ezinothi zenze ingxaki xa zingalandelelwa. Uyabona ke ba umazaleni, imandi ngento enye wena uba ezi zinto zonke ziyalandeleleka. Akho nto imosakala ingalandeleleki ba umazaleni. Cha ke ingxaki kungakhathali ebantwini nongazithatheli ubuzaza izinto njengenkaba ke le nesingxobo esi. Khona nyhani ziyalandeleleka izinto zam. Kuthi ke nam ndiyakuxhasa tata, ndizibonile izinto. Ke tata ngumcethe lo. Bawumpethe ecala, Small Jose, siyabulela kakhulu. Masijonge omnye umphulaphuli ngene. Kosi Mcethe, kosi Bhurhung. Molweni ekhaya.
Molweni bawumazaleni nawo bawumngqongo. Molweni tata. Udla ngamandla lo utolo. Yes, udla ngabathi. Unkululeko igama. Wale Midford kodwa bendilapha e-Eastern Cape. Cela ubuza abantu bawumazaleni ukuthi ilungiseka kanjani makube kuye kwenzeka ukuthi ke inkaba leyo yalahleka ngoba ndinengxaki enjalo mna ndinomnye wabantwana bam wazalelwa phaa emafletini eGoli. Inkaba yakhe ndandiba ndiyigcinile yalahleka. Nangoku ndiyazibona into zakhe azihambi kakuhle, awuxoki xa utsho njalo umntu mdala awuphosisa uphazame. So ke ndicela ukubuza ukuthi ilungiseka kanjani indaba enjalo please. Alright, Nkosi tata, ndiyafuna bawumazaleni sibabambe ngoba njonge ixesha lam ndizothatha njengoqukumbela kweli icala lingaphaya. Kweli cala kuthiwa molo msasa, ndicela ubuza uba wayilahla inkaba umele wenze njani umphulaphula engqobo. Ndiyaqonda uba ngabe imibuzo emininzi iyafana apha. Ya masijonge kwelinye icala ungena esithini omnye umphulaphuli. Camakho msasa, ndimamele ngomonde tata inkqubo yakho, ndingumphulaphuli eKomani. Enkosi mphulaphuli phaa eKomani. Masijonge omnye ungena esithini kweli cala. Molo tata, ndicela inamba katata. Inkosi uyakuyishiya ke utata inamba yakhe uzuyibambe ke mphulaphuli. Ocela inamba masivele umphulaphuli soya kuba umazaleni. Molo ekhaya. Camakho Mtika nawe Ngqongo. Camakho mama. Camakho. Ngathi xa ngibawa Mtika sezise mntaneni nam zongaphumeleli, into zakhe aziphumeleli. Wefundele ubutitshalakazi akafumani msebenzi, wafaka nakwezi bezifakwa ngoku kuthiwa zii-EAs akangabizwe. Azange kubuye kwaloo nto kuthiwa nguSACE yenzile ayibuyi azilungi. Ndibona nangezifowuni athetha ngazo uba umazaleni zikrobokayo, fowuni ayifumanayo yakrobokayo bentleke phinda afumane enye athenge enye. Andiyazi ke uba umazaleni ndambelekela eRhawutini, zange ube khona. Ndabeleka ndibulewe nge-operation. Andiyazi ke noba ngowesingqobo. Ndicela uxole ngoba into enjalo ndingayifumana njani, ndingenza njani, iyandiwarisha ngoba nyhani into zakhe azihambi. Iimpawu zomntu owesingqobo oneento ezingahambi kakuhle ndiyaziva apha kuba umazaleni, ndizayazibona apha kuye. NdinguMamTshelibe apha eVihle Ezweledinga. Ezweledinga MamTshelibe, ngapha Ezweledinga. Inkosi kakhulu, siyabulela kwela icala lingaphaya. Ya mithatha imizuzu uba umazaleni masiyivale uba umazaleni, mandikunike nje uphawule emva koko uqukumbele tata siyivale. Enkosi. Msasazi, njengoba nditshilo kubaphulaphuli zonke izinto ziyakwazi ulungiseka, zijonge uba ke ngoku zingalungiseka kanjani, ngoba ngelinye ixesha izinto uzofumanisa ukuthi ingxaki iyasuka napha emzalini ingekho bantwaneni le nto le, kanti ngumzali onenkaba engazange yahamba ngendlela. Ngoku apha amoshe khona kuyamoshakala, ngoko loo nto liphinde ichaphazela abantwana, kanti ngelinye ixesha abantwana ayibachaphazeli loo nto leyo. Bangasuka abaphulaphuli bachakamiselana kulaa mbuzo uthi ziyalungiseka njani na. Azifani iindlela zokulungiseka kwazo nendlela yokuba ke ngoku umntu makazame ukuqhagamshelana nathi apha kwinkolo yomzikanti umsasazi kulaa nambara ithi 076 075 9355, 076 075 9355, 076 075 9355, okanye athi 063 182 6858, 063 182 6858, 063 182 6858. Bangasijonga napha kwi-Facebook page, kwi-page yethu, kwikhasi lethu elithi Inkolo Yomzikanto. Inkolo Yomzikanto. Napha kuTikTok uyakwazi ungena kuTikTok uthi Inkolo Yomzikanto, ungathi inkolo kanto, Inkolo Yomzikanto. Ndiyabulela kakhulu umsasazi ngeli thuba nakubaphulaphuli bonke beVukani FM, kubaphulaphuli bonke beVukani FM. Busuku benzolo Camakhwini. Camakho uba umazaleni, busuku benzolo nakuwe tata.